Pamiarsa, capaian aktivasi identitas kependudukan digital utawi IKD ring Kabupaten Bangli kantun kirang. Dinas Kependudukan lan Pencatatan Sipil utawi Disdukcapil Kabupaten Bangli nureksain wau langkungnyane limang talian diri sane nglaksanayang aktivasi IKD. Wilangan inucap wau 2,69% saking kawentenan penduduk Bangli sane sampun nglaksanayang perekaman KTP elektronik. Disdukcapil Bangli madue anceng aktivasi IKD warsa 2023 sane sampun mamargi 25%, anutin anceng saking pemerintah pusat pangupaya nagingin anceng 25%. Disdukcapil Bangli salami puniki sampun mautsaha ngicenin pelayanan jemput bola aktivasi IKD sane katujuang majeng ASN ring wewidangan Pemkab Bangli. Kepala Disdukcapil Kabupaten Bangli, Anak Agung Bintang Ari Sutari maosang, paiketan dane sampun nabdabin galah pelayanan jemput bola aktivasi IKD majeng makasami OPD ring wewidangan Pemkab Bangli. Risampun tinas nglaksanayang pelayanan jemput bola ka OPD, Disdukcapil Bangli raris nglanturang aktivasi IKD majeng kramane. Salami puniki sampun akeh krama sane rauh ka Disdukcapil Bangli, pamekasnyane antuk nglaksanayang aktivasi IKD. Kabid Piak dan Pemanfaatan Data Kabupaten Bangli, I Nyoman Murdita, nenten sida mastikayang sida manggih anceng 25% inucap. Dane maosang, sawatara pikobet sane katampenin ring sajeroning manggih anceng aktivasi IKD sakadi kirangnyane personil aktivasi langsung ring lapangan. Mawatesnyane piranti santukan mabagi sareng perekaman KTP elektronik saha koneksi jaringan VPN ring desa-desa durung mamargi becik. Lianan punika, taler sangkaning krama durung muatang antuk nglaksanayang aktivasi IKD. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.